water. Dem a seh this a yuh chance now fi born again. Mi heart fuck up and broke up inna many way. Money never mek mi. Yo, Madden. Yo. Yo. Why yuh fi nah listen to Soji TV Entertainment? Yuh must be fool to bumbo. If disability nuh stop mi, just mek mi work harder then. I'm getting Viewers and subscriber, first and foremost, mi haffi seh, big up yuhself, Rygin King. Yuh see mi? Because yuh a one strong individual. Yuh a one soldier, yuh know, youth. No joke. A mi a seh, viewers and subscriber, Rygin King drop a song title, Recovery. Yuh see mi? And to how mi see it, is like a collab, yuh know, like a him and Chronic Law. Yuh see mi, drop da one yah, but a fi him name alone mi see pon di song title same way. So, yuh done know, so mi a seh, di artist a seh a lot a things in this, viewers and subscriber. And yuh can see seh Rygin King a get along. Yuh soon can see him a walk. Yuh soon see video a Rygin King a walk. To how mi a listen a song and hear weh artist a seh. Yuh see mi? It nuh speedy, but it slow, slowly but surely, yuh see mi? And mi a seh, Rygin King, big up yuhself, yuh know, man, yuh see mi? Cause mi seh, yuh a one strong artist, yuh a one strong individual, cause this a remind mi when time mi did get six stitches, yuh know, top side mi heel string, yuh know, man. Di doctor seh one more inch and mi couldn't walk, yuh know. And that was a journey fi Soji TV Entertainment, cause mi was a athlete a school, and yuh done know, mi go a champs and go perform and thing, and yuh nuh know seh mi end up go recover, yuh see mi? And mi get stronger than how mi used to be, so mi just a mek yuh know seh, yo, hope and faith deh deh, yuh see mi? Just have hope and have likkle faith, man, and strong mind beat everything, yuh see mi? Yeah, man, God nuh give more than weh yuh can bear, yuh see mi? Di greatest thing, God never mek yuh life fade weh, him keep yuh life, yuh see mi? Fi show di wicked dem and show yuh enemies dem seh, unu try, but unu need fi try harder. But dat nuh mean seh yuh must go set up yuhself fi dem come back after yuh a come do yuh nothing, yuh know, artist, yuh see mi? Humble calf get di most milk dem can carry. When man a send threat. That is it, man. And mi a seh, viewers and subscriber, mi want unu fi go pre-order him album weh fi drop di 14 a June, yuh know, yuh see style. And mi want unu go over Chronic Law Vivo, go mek Chronic Law know seh a mi send over there, because it's a collab with him and Chronic Law. But as mi explain inna di first part a di review, mi nuh know why him name nuh deh pon di song title, yuh see mi? A just Rygin King alone. So mi feel like him just a promote da song yah fi promote di album weh a drop next month, yuh see, free. So mi want unu guys fi tune in, viewers and subscriber, and know seh a Soji TV Entertainment send unu over di artist dem, yuh see mi? And a mi over yah so a do di right thing. So mi a jump inna di next review now. So mi want unu guys fi have a productive day now. Hundreds. Feel and pick di kids up from school and go skating. When mi on di chair, see di Why can't stop? Kill mi when yuh have it, buck chip. So yuh nuh know seh after Rygin King a seh a recovery, Squasher and Grim YG a seh, yo, war can't stop. Yuh kill mi friend, yuh haffi dead back. And mi a seh, viewers and subscriber, a long time mi nuh hear from da artist yah too, yuh know. A weh da artist yah did a do? Yuh see mi? Mi see him inna music video, yuh know, mi nah go lie, yuh know, but a long time mi nuh hear him drop no song fi himself. I think di last song mi hear from him a must be song wid Franco Wildlife and him, yuh see mi? And di artist weh goes by di name Grim YG, yuh know, man. Is a bad artist, yuh know, man. A whole heap a song him have over him Vevo too, yuh know, so mi want unu guys fi go over him Vevo and mek him know seh a mi send unu over there. And mi want unu go over Squash Vevo as well and mek him know seh a Soji TV Entertainment send unu over there. A bad artist dem, man, yuh done know. Yuh see mi? 1-6, yuh know. And yuh done know seh dem deh over so a gwaan mash up di place, yuh see mi? A gwaan do di right thing, a stay relevant, and dat a him thing, yuh know. Mi a seh, Grim YG, a long time mi nuh hear nothing from yuh, yuh know, artist. So mi want yuh fi just gwaan do di right thing and know seh Soji TV Entertainment over here a gwaan look, a see artist and know seh, yo, yeah man, di artist dem a do dem thing, but dem need fi do better. Yuh need fi do better, artist, cause yuh start off good, yuh know, so mi nuh know why yuh a try drop di form so. Nuh bother form no fool, yuh know. Don't fuck up, yuh know. And mi a seh, viewers and subscriber, mi a mek unu listen piece more song next, mi wrap up di review and end dat, yuh done know. 100. Link wid Bwoy G City when him seh, unu place destroy zigzag. Yeah, man, di artist deh nah joke wid nobody bout di place, man. So unu better be careful. Yuh done know seh dat song yah produced by Jano Dan Records, yuh see mi? And it distribute by Johnny Wonder. Yuh see weh mi a seh? And mi a seh big up Unique Visuals, yuh know, fi video, yuh know. Yuh see style. And mi a seh big up yuhself, yuh know, Squash man. Big up yuhself, yuh know, Grim YG, yuh know. Yuh done know seh a Soji TV Entertainment over here. So mi want unu guys fi just tune in to di artist dem and mek di artist dem know seh, yo, a young blogger over yah so a go and do di right thing. Yuh see weh mi a seh? And mi want unu guys fi mek a friend know seh Soji TV deh yah. So tell a friend fi tell a friend fi tell a sister, tell a cousin, tell a mother, tell a nephew, tell, yuh see mi? Di whole family fi just come be a member of Soji TV Entertainment, cause wi over yah a do it, yuh know. 100.